Balalıq shaqtan gúl kóktem, ustazlarımdı úlgi etken. Bilimniń bulaǵın sińirgen muǵallim, etemen taǵzım húrmetpen. Káwsar naqıl oydıń tatırǵan, janǵa shıraq jaqtırǵan, shıńǵa qanat qaqtırǵan ustazlar. Shákirt ushın bop qurban, el dep eńbek kóp qılǵan, el tiregi bop turǵan ustazlar. Shákirttiń zeynin ashasań, bárine miyrim shashasań. Bilimniń asqarı, tárbiya bastawı, ustazlar máńgi jasasın. Iyesi sizler tórmen tuǵırdıń, ǵibratı ǵumırdıń, arqaw án jırımnıń ustazlar. Qan tamırı bilimniń, xan táńiri ǵılımnıń, batırları búginniń ustazlar. Káwsar naqıl oydıń tatırǵan, janǵa shıraq jaqtırǵan, shıńǵa qanat qaqtırǵan ustazlar. Shákirt ushın bop qurban, el dep eńbek kóp qılǵan, el tiregi bop turǵan ustazlar. Iyesi sizler tórmen tuǵırdıń, ǵibratı ǵumırdıń, arqa Jashaw berilgen belek, anın bari bizge sınawǵa demek. Ómir, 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 ómir bir keledi. Jalındaǵan jashlıq ótedi da ketedi. Jashap jatqan jashaw berilgen bálek. Anıń bári bizge sınawǵa demek. Ómir, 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 ómir bir keler. Gúllegen bu yoshlik tez ótip keter. Hayotimiz bárshe berilgen sawǵa. Shuning o'zi bizga sinovdir demak. Quyashsań jolıma nurıńdı shashqan. Ózińseń bilimimniń esigin ashqan. Ustazım, siz sebep dúnya tanıdım. Minnetdar shákirtpen qushaǵın ashqan. Ustazım, siz sebep dúnya tanıdım. Minnetdar shákirtpen qushaǵın ashqan. Ullı insan, bul áziz ustaz, bas iyemiz sizlerge, ey áziz ustaz. Minnetdarmız biz sizden, ustaz, bayramıńız múbárek, ey áziz ustaz. Bizlerge arnadıń jaslıq ómirdi. Házir shashlarıńa qıraw tógildi. Sonsha jılǵı miynetińniń jemisi búgin shákirtlerińnen ıǵbal kórindi. Sonsha jılǵı miynetińniń jemisi búgin shákirtlerińnen ıǵbal kórindi. Ullı insan, bul áziz ustaz, bas iyemiz sizlerge, ey áziz ustaz. Minnetdarmız biz sizden, ustaz, bayramıńız múbárek, ey áziz ustaz, ey áziz ustaz. Balalıq shaqtan gúl kóktem, ustazlarımdı úlgi etkem. Bilimniń bulaǵın sińirgen muǵallim, etemen taǵzım húrmetpen. Káwsarın aqıl-oydıń tatırǵan, janǵa shıraq jaqtırǵan, shıńǵa qanat qaqtırǵan ustazlar. Shákirt ushın bop qurban, el dep eńbek kóp qılǵan, el tiregi bop turǵan ustazlar. Shákirttiń zeynin ashasań, bárine miyrim shashasań. Bilimniń asqarı, tárbiya bastawı, ustazlar máńgi jasasın. Iyesi sizler tórmen tuǵırdıń, ǵibratı ǵumırdıń, arqa-áwen jırımnıń ustazlar. Qan tamırı bilimniń, xan táńiri ǵılımnıń, batırlar. kóńildegi tolǵamımdı. Sınaǵan tárbiyammen talǵamımdı. Ómirdiń maǵan sıyı dep bilemen. Ózimdey janǵa shákirt bolǵanımdı. Talpınǵan balapan em uyadaǵı. Qıranday jetewlerdiń qıyadaǵı. Ustazǵa degen ıssıq saǵınısım. Bir ánge qalay ǵana sıya aladı? Ustazım meniń ǵamxorım edi, balıǵan ǵasıq ónerge. Júregim darqan, ózińniń arqań biyikke shıqsam eger de. Ómirden men bilmeytin qatıp aladım. Janıma sińirgenshe toqtalmadıń. Aldınan shıqtı búgin qolın bılǵap. Qansha jıl qıyaldaǵandı dármanım. Ustazım meniń ǵamxorım edi, balıǵan ǵasıq ónerge. Júregim darqan, ózińniń. Bilim nárin toltırdıq biz gewdege, qátelik te boldı bizden key jerde. Úyretiwden jalıqpaǵan ustazlar, janashır da bola bildiń kóp jerde, kóp jerde. Xosh bol endi, mektebim meniń, sende oqıp, sende kókledim. Xoshlasar sáttiń altın uyań men bayqamay qaldım kelip jetkenin. Xosh bol endi, mektebim meniń, sende oqıp, sende kókledim. Xoshlasar sáttiń altın uyań. Húrmetli oqıwshılar, Dinara apańızdı húrmetlep, dem alısqa jibereyin dep atqan ekensiz, Qudayım oń bolǵay. Mınanı kóp jıllar jegeyseń, meniń jolımdı berip. Mına ul-qızıńnıń barlıq baxıtların Qudam kóre bergeyseń, hámmemiz usınday ullı ustaz bolıp, kúnlerge jetkersin. Bir orında islep, jaqsı abırayǵa shıǵarıp, mına bıyılǵı jıldan jaqsı tamamlap, keyingi jıldan jaqsı baslap aǵay. Oń bola bersin. Altın uyań men bayqamay qaldım kelip jetkenin. Xosh bol endi, mektebim meniń, sende oqıp, sende kókledim. Xoshlasar sáttiń altın uyań men bayqamay qaldım kelip jetkenin. Xosh bol endi, mektebim meniń, sende oqıp, sende kókledim. Xoshlasar sáttiń altın uyań men bayqamay qaldım kelip jetkenin. Xosh bol endi, mektebim meniń, sende oqıp, sende kókledim. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler, húrmetli miymanlar. Mine, búgin mektebimizde úlken bayram, úlken quwanısh. Húrmetli ustazımız Venera Qudıyarovanıń yubiley bayram keshesine xosh kelipsiz. Endi mektebimiz jámááti bárshemiz Venera apamızdı kútip alsaq, marhamat. Assalawma áleykum, jáne bir márte, húrmetli ustazlar, qádirdan miymanlar. Mine, búgin úlken quwanısh, úlken toy, jas úlken apamız Venera apa Qudıyarovanıń yubiley keshesine xosh kelipsizler. Búgingi bayram keshemizdi ashıp beriw ushın sózdi Nókis rayonı 12-sanlı mekteptiń direktorı Sanjar aǵa Qalmuratovqa beremiz. Yaqshı. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Minekey, búgin mektebimizde ustazımız, minekey, Qudıyarova Venera apamız deytin edik, endi búginnen baslap jeńgemiz dep bolatın shıǵar endi. Qudıyarova Venera apamız, minekey, pensiya jasına tolıp, minekey, pensiyaǵa shıǵıp atqan eken, oń bolsın. Sol pensiya jasıńız qutlı bolsın. Sol keyingi dáwirinde de sol Netbay aǵamız benen birge sol balalardıń aldında, aqlıqlardıń aldında solarǵa bas bolıp, keyingi jaǵında da ómirdi bir mazmunlı ótkize bergeysiz, Venera apa. Biz mına mektepte házir, minekey, neshe bir muǵallimlerdi pensiyaǵa shıǵarıp salıp atırmız. Sonıń ishinde endi dep itibar berip, búgin qarap otırsam, usı texnologlar qattı awızbirshilikli eken, áy. Sol jańa bayaǵı Bazarbay aǵanı shıǵarıp taslaǵanda da, ana jerde oqıwshılardı dizip qoyıp, hámme dep kútip alıp edi. Búgin Venera apanı hám sóytip kútip aldı. Basqa hesh bir medbirlespede onday zat bolǵan joq. Texnologlar qattı awızbirshilikli eken, minekey, Venera apa. Miynettiń muǵallimi. Awa. Miynetkesh pe, ya bilmedim. Bılayınsha, ya sabaq az bolsa sonday ne bola ma, sabaq az bolıw kerek eken negizi. Awa. Sol. Minekey, sol, bári oń bolsın, Venera apa. Siz endi, minekey, bir ullı insansız, ullı adamsız. Ne ushın óytip aytamız? Sebebi, birinshiden, siz anasız. Minekey, úy hayaldıń mehri menen sulıw boladı eken. Erkektiń mehri menen bekkem boladı eken. Minekey, Netbay aǵa sonday mehirli sizge. Usı waqıtqa shekem Netbay baqırdı dep maǵan hesh Venera apa aytıp kelgen joq ta. Hesh sóytip aytıp kelgen joq. Minekey, sol Netbay aǵań bir jaqsılıǵı, minekey, ullılıǵı, mehirliliǵi Netbay aǵań. Minekey, sonıń menen birge, Venera apa, siz endi tek ǵana ana emes, minekey, ustazsız, ustaz, pedagogsız, pedagogsız, sonıń menen birge jáne de balalardıń anasısız. Hám sol balalardı tárbiyalawda bul ózine ózi bolmaydı, balalar awıradı, sırqaydı. Sonıń arasında siz shıpakerlik hám etip kettińiz. Balalarǵa dárisin berip, tez táwir qılıp júrip, bir jaǵınan shıpakersiz hám siz. Áne, siziń ullılıǵıńız sonda, minekey, hám ustaz, pedagog, ana, shıpaker, minekey. Áne, sonıń bári sizde jámlesken eken, minekey, búgin, minekey, pensiyaǵa shıǵıp atqan ekensiz. Venera apa, sizge uzaq ómir tileymiz. Sol, minekey, endigi jaǵında da sol Netbay aǵa menen birge usı qurıp atqan shańaraǵıńızdıń aldında, sol perzentlerdiń aldında, minekey, quda-qudaǵaylardıń aldında, aǵayin-tuwǵanlardıń aldında, jámááttiń aldında, awıl-eldiń aldında sol birge aman júre bergeysiz. Sol hámme waqıtta sizdi kórsek, bir jaqsı, quwanıshlı kúnlerińizdi kóreyik. Úyge barsaq, jaqsı kúnlerge, jaqsı niyetlerge barayıq. Sol aqlıqlardıń, ósirip atqan aqlıqlardıń, solardıń bir qızıqların kóriwge bolayıq, bólisiwge barayıq. Sol. Minekey, hesh waqıtta adam nalıwǵa bolmaydı. Men azǵantay ne menen pensiyaǵa shıqtım dep. Sebebi diyqan bolsa da ol, men bıyıl diydimdegi ónimdi ala almadım dep nalıwǵa bolmaydı eken. Bul bári sol Quday taalanıń bergen nesi, biraq sonıń juǵımı bolıwı kerek. Sonıń bereketi bolıwı kerek. Venera apa, sol 4 saat, 4,5 saat penen shıqqan bolsańız hám, bári sonıń bereketin bersin. Sol bir, ol az emes. Baslısı densawlıq, sol bereketi, So sizge bereket tileymiz. So jáne bir márte so oń bolsın, qutlı bolsın. Bizlerdi hám jetkersin. Hámmeni jetkersin. Minekey, mine jámáátińiz, minekey, hámmeni jetkersin sonday pensiya jasqa, pensiyaǵa shıǵıwǵa. Al, Venera apa, oń bolsın jáne bir márte. Niyetbay aǵa, oń bolsın, aǵa. Húrmetli kásiplesler, húrmetli, minekey, Venera apamız kelip alıptı. Ómirlik joldası hám institutta meniń ustazım edi. Házirgi kúnde Venera apanıń qudaǵayı. Minekey, so Venera apa, so pensiya jasqa shıǵıp atırsız, Qudayım so pensiya jasıńız ózińizge qutlı bolsın. Qudayım sonıń jemisin alǵaysız. Niyetbay aǵa menen bir baxıtlı bolǵaysız, balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń ráhátin kórgeysiz. Adam deydi, aq kókirek, kewli keń bolsa deydi da, Quday taala hámme zattı beredi. Venera apaǵa berip qoyıptı dep oylayman men, Qudayǵa shúkir. Solay emes pe, kásiplesler? Hámme zatı bar, áweli Quday kóz tiymegey, jaqsı qudaǵayǵa da, minekey, Gúlxan apanı hámme bilemiz, institutta jaqsı insanlar menen qudaǵay qılıp atırıptı. Hámme zat kewilden kelip shıǵadı, máselen. Sonıń ushın endigi jaǵında pensiyaǵa shıǵıp ketseńiz hám biz ushın báribir sol bayaǵı muǵallimsiz, usınday tádbirlerimizge shaqıra beremiz, Quda qálese. Bir kórissek, jaqsı kúnde kórissek, Quda qálese. Búgin minekey úyine de shaqırıp alıptı. Pensiyaǵa shıǵıp, úyine shaqırıw degen hám bir jaqsı nátiyje kórsetedi, máselen da, bir húrmet, mektepte sonsha jıl islep, úyge barıp bir shay iship ketiń degenniń ózi, Gúlxan apa, solay emes pe? Onı kóp adam istemewi múmkin, biraq sonda da Venera apamız minekey sol baslama islep barıptı kóp adam, durıs. Baslama baslap, minekey, mektepte bar ol zatlar, sol zatlar islenip barıptı. Raxmet, Venera apa. Siz men ushın eń bir jaqsı muǵallim bolıp shıqtıńız pensiyaǵa. Sabaǵıńız az bolıń, kóp bolıń, sizge mına jaqtan bermegen menen mına jaqtan berip qoyıptı da, máselen, Quday taala. Sonıń ushın aǵam hám jaqsı, siz hám jaqsısız. Men ózim Venera apam jaqsı apam edi. Soǵan bir kásiplesler ruxsat berseńiz, men minnetdarshılıq jazıp em. Venera apa, men qurı shıǵarǵım kelmedi, qullası. Qutlıqlaw ushın sóz náwbeti mektebimizdiń oqıw isleri boyınsha direktor orınbasarına. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Búgin mektebimizde úlken bayram, yaǵnıy texnologiya pán muǵallimimiz Xudiyarova Venera Allambergenovanı búgin pensiya jasına tolıp, úlken toy qılıp shıǵıp atır eken. Pensiya jasıńız ózińizge oń bolsın. Sol hámmemizge usı pensiya jas buyırsın. Áwelem bar ózimizdiń ustazımızsız, bizlerdi oqıtqan muǵallim. Miynetińiz kóp. Raxmet kóp-kóp, usı mektep ushın hám miynetlerińiz kóp. Hámmeńizge usınday jaqsı kúnler tileymen hám siziń hám jaqsı kúnlerińizde usınday bolıp oynap qatnasa bereyik. Qutlıqlaw ushın sóz náwbeti mektebimizdiń kásiplik awqam baslıǵı Bayımbetova Ayımxan apaǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Minekey, búgin Venera apamız yubiley jasına kelip, mektepke qádem qoyıp kelip atırsız. Qudayım, qádemlerińiz qutlı bolsın, Venera apa. Jasıńızǵa jas qosılıp, shańaraǵıńızda sol amanlıq bolıp, zor densawlıq tileymen sizge. Mine, miynet jolında, minekey, úlkenge de, kishige de teńdey boldı dep esaplayman, tájiriybeli ustaz dep esaplayman sizdi. Sol hámmege birdey boldıńız, ele de densawlıq tileymen, sol tabıslar bolıp, minekey. Sol ne qılayın, amanlıqta kórisiw nesip ete bersin, oń bolsın jáne bir márte. Qutlıqlaw ushın sóz náwbeti baslawısh klass metod birlespe baslıǵı Embergenova Dilbar apaǵa. Áleykum, húrmetli ustazlar. Assalawma áleykum, ustazlar, hámmege. Mine, búgin mektebimizde úlken bayram, úlken toy desek hám boladı. Mına Venera dostımız, Niyetbay dostımız, mine, yubiley jas berip, mine, toy berip atır eken, mine, bári qutlı bolsın. Sol balalarınıń, ul-qızlarınıń, aqlıqlarınıń aldında mına dostım menen birge uzaq ómir súrip, sonıń qızıqların kóre bersin. Mine, Venera dostımız mektepte úlgili ustaz boldı. Veneranı kórsek, kewlimiz kóterilip qaladı. Hámmeniń kewlin kóterip, yoshlandırıp júredi meniń dostım. Ádiwli ustaz boldı, shákirtleri kóp, kóp shákirtler jetistirip shıǵardı. Ullı ustaz dep bilemen men Venera dostımdı. Jańa aytqanımday, uzaq ómir tileymen, mazmunlı ómir tileymen dostıma. Sol ul-qızlarınıń, aqlıqlarınıń, shawlıqlarınıń keleshekte qızıqların kórip, teńdey kórip júre beriń. Endi hámmege de usınday jaqsı tilekler tileymen. Jáne bir márte assalawma áleykum. Venera apa, búgingi mine bayramıńız oń bolsın. Uzaq ómir kórgeysiz, mazmunlı. Mine birge jaqsı islestik. Endi men bala gezimnen baslap tanıyman. Oqıttıńız. Sol 97-de oqıwǵa kelgen bolsam, sodan baslap usı mektepte sizdi birge boldıq siz benen. Tek arada bir institutqa ketkenimizde ne qılǵan bolmasa, kóp waqıt birge boldıq. Bári bergen bilimlerińizge raxmet. Aldaǵı jaqsı ómir súrip, mına Niyetbay aǵam menen birge júre beriw nesip etsin. Sol, usı hámme aytıp atqanlardıń tilekleri qabıl bolsın. Venera apa, mine, mına oń bola bersin, pensiya jaslarıńız. Qudayım, sol Qudaydıń bergen jasın jasap, mına aǵamız benen birge aqlıq-shawlıqlardıń qızıqların teń kórip júre beriń. Aldımızda aman bolıń. Mine, sol sonsha jıldan beri birge islesip kiyatırmız. Sol sen menge barmadıq, áytewir. Venera apa hámme waqıtta qollap-quwatlap, qasımızda júrdi, áytewir, ustazlıq etti. Sol endigi jaǵında da hámme waqıtta barsaq, kelsek, sol jaqsı niyetlerde, jaqsı kúnlerde ushırasa bereyik. Bar edi. Bir-eki adam ne oqıdı? Deymiz. Venera apa, pensiya jasıńız qutlı bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Sol aǵamız benen birge más bolıp júre beriń, kempir-ǵarrı bolıp, aq shashlı, sarı tisli deymen be, ne deydi. Sol jaqsı kúnińizde qatnasa bergeymiz. Sol uzaq ómir tileymen. Hámmege nesip etsin pensiya jası. Húrmetli kásiplesler, Venera apa, mine búgin sol pensiya jasıńız eken, oń bolsın Qudayım. Mine bir neshe jıl birgelikte isledik, siz-bizligimiz kúshli boldı. Hesh bir aramızda ne bolǵan joq. Ádiwli ustazsız. Qudayım, pensiya jasıńız qutlı bolsın. Bala-shaǵańız, ul-qızlarıńızdıń irátin kórip, qalǵan jaǵında bir mazmunlı ómir súrip, súre bergeysiz, tileklespen. Jumıslarda tabıslar, ózińizge densawlıq bekkem. Mektebimizge kelip turıńız, soranamız bayramlarda. Raxmet hámmege. Mine, jáne bir márte assalawma áleykum. Búgingi pensiya jasıńız qutlı bolsın ózińizge, Qudayım. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Mına ósirip atqan ul-qızlardıń ráhátin ekewińiz teńdey kórgeysiz Niyetbay aǵa menen, Qudayım. Mazmunlı dem alǵaysız, Qudayım. Sizlerdiń jolıńızdı bersin, hámme usınday jaqsı kúnlerde ushırasqaymız, Qudayım. Raxmet. Bárshege, sol minekey, búgin Venera apa, tolıp atırǵan jasıńız qutlı bolsın, pensiya jasıńız. Sol jasıńızǵa jas qosılıp, Allanıń bergen jasın aǵam menen teńdey kórgeysiz, ul-qızlarıńızdıń qızıǵın teń kórip júre bergeysiz. Qala berdi, mına kásiplesler, barlıǵıńızǵa usınday pensiya jası tileymen. Sol hámmemiz nesip etip júre bergeymiz. Aldımızda aman júriń. Húrmetli kásiplesler, minekey, jaqsı tileklerdi Venera apamızǵa hámmemiz bildirip atırmız, minekey, 12-mektep jámááti, sol hámme tilekler qabıl bolsın. Endi men bir usınısım bar, mına qasına erip kelgen qudaǵay apamız bar, solay emes pe? Bizlerdiń ustazımız, institutta oqıttı. Sol, usı apalardıń jaqsı oqıtqanı sebebinen usı jerge kelip, minekey, jumıs islep atırmız. Apa, sizge beremiz tost náwbetin. Al, mine, húrmetli jámáát, meniń qudaǵayım Veneraǵa kúni menen jaqsı tilekler ayttıńız. Solardıń bári Alla dárgahında qabıl bolsın. Mine, hámmeńizge usınday aq júzli, abıraylı bolıp, óz ornı menen, abırayı menen shıǵıw nesip etsin. Sosın Alladan durıs tilek tilew kerek eken. Mına alıp atqan pensiya az, kóp emes. Uzaq jıllar, 100-ge shıqqansha, mına qosaǵıń menen, ul-qızlarıńnıń baxtı menen alıw nesip etkey. Ámin. Sol ne tilek shillexanada tileseń, qabıl boladı deydi. Mine, bizler, jańa mine shákirtlerim, ustaz, dúnyada eń bay xalıq bul ustaz xalıq eken. Sebebi altın da, mal da ol kózge kórinbeydi da. Dúnyanıń qaysı burıshına barǵanda ustazıń, mına shákirtleriń menen dúnyaǵa bir keledi ekenseń. Bul sózlerdi Jumanazar aǵa Bazarbaevtıń sózleri da. Sonıń dáwirinde mine meniń shákirtlerim ekewi hám birge bir kursta oqıdı. Endi kórip atırǵan shıǵarsız. Qudayǵa shúkir, hámme mına Qaraqalpaqstan, Ózbekstannıń barlıq jerlerinde bar shákirtlerim, solar menen maqtanaman. So bizlerdi kórgende bir jasarıp qalaman. Hámme jerde, haw, ustaz dep júrip, sizler hám sonday ullı ustaz bolǵaysız. Onnan keyin, mine, men 13 jıl boldı pensiyaǵa shıqqanıma da, biraq sizler menen qartaymaysań, burınǵı sizlerdiń arańızda júrgendey boladı. Men qudaǵayımdı hár bir bayramǵa shaqırsańız, mına 8-mart, 1-oktyabrde barıp bir kewil bólseńiz, sonıń menen bir jasaradı. Ele bayaǵı apam ayttı dep aytarsız hámmeńiz. Mine, shákirtlerim, bálent bolǵay. Hámiyshe sizler menen usınday maqtanıp júreyik. Házir qaytadan bayaǵıday bir jasarıp qaldı. Sonıń ushın qartaymaymız. Hámmeńizge sonday usı kúnler nesip etsin. Mine, qudam, qudaǵayım, kúni menen aytılǵan, mine, sizlerdiń adresińizge men hám dúnyaǵa bir jasarıp otırman. Sizler menen qudaǵay bolǵanıma Qudayǵa shúkir, qızım hám meniń jolımdı quwıp, sizlerdiń jolıńızdı quwıp, ustaz, kúyew balası hám ustaz. Bizler ustazlar semyasımız ǵo. Sol meniń jolımdı bergey. Uldı uyaǵa qondırdıńız, qızdı qıyaǵa qondırdıńız. Endi mına aqlıqlarımızdan birge úlken oqıw orınlarında kórgeymiz. Solardıń toyında mına jámáátler menen bayaǵıday 18, 25 jasar bolıp kórisiw nesip ete bergey. Jáne bir márte oń bolsın. Nanıń qalıń bolıp kórip júre ber. Endi, Gúlxan apa, siziń shákirtlerińiz gúl ákep barıptı al. Meniń jolımdı bergey. Ámin, ámin. Meniń balalarımnıń baxtın bergey. Ámin, ámin. Sonday júre bergey. Ámin, raxmet, apa. Maǵan jańaǵı Qırmızı apalardıń kúnin bergey. Ámin, aytqanıńız kelsin, apa. Minekey, kásiplesler, hámmeńizge jaqsı pikirlerdi aytıp barıptı ustazımız. Sol hámmeńiz usınday, Qudayım, erteń usı jasqa kelgen gezde sizlerdiń hám qálegen jerge barǵan gezińizde shákirtlerińiz shıǵıp, usınday gúl beriw, meniń ustazım keldi dep júgirip shıǵatınday sizler hám sol kásiples bolǵaysız, Qudayım. Hámmeńiz, jańa apa aytıp barıptı, jaqsı tilek bildiriwimiz kerek dep barıptı. Ras, adamnıń kewli haq bolsa, Quday taala bere beredi, minekey. Endigi sóz náwbeti aǵamızǵa bersek, ómirlik joldası Netbay aǵamızǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, muǵallimler. Mine, bizler onday sóylewdi kelistire almaymız endi. Muǵallim emes. Al, apańızdı pensiyaǵa shıǵarıp atqan ekensiz. Ilayım sol awızbirshilikti, Ilayım sol sizlerdi hám sonday kúnlerge jetkizsin. Usı pensiya jasına, pensiyanı alıwǵa jetsin. Biziń qudaǵayday aytqanınday shákirtlerińiz kóp bolsın. Bala-shaǵańız aman bolsın. Direktorıńız aytqanday, sol xojalıq basshıńız aldıńızda sizlerge ruxsat berip tursın. Mına zam direktorıńız aytqanday, shákirtlerińiz, ustazlarıńız aldıńızǵa shıǵıp tura bersin. Gúl berip júre beriń. Ilayım sol hámmeńiz usınday jaqsı kúnlerge, quwanıshlarǵa buyıra bersin. Shańaraǵıńızda amanlıq bolsın. Tapqan tabıslarıńız jaqsı kúnlerge, toylarǵa buyırsın. Hámme muǵallim, muǵallim damla desin kórgen jerde. Ilayım, ne deymen basqa? Mına jámáátke awızbirshilik bersin. Usınday awızbirshilikte birew-birewdi húrmet etip, tuwılǵan kúninde, basqasında, toylarında поздравить etip, hámmeńiz birge júre bergeysizler. Ne deymen basqa? Áwmet sizlerge. Ol biziń bala-shaǵa uzın densawlıq bersin. Ne, boldı, boldı. Netbay aǵa, sóylewdi úyrenipseń. Mına apamızdıń, qudaǵay apamızdıń podarkası bar eken. Sonı Venera apam. Awa. Mına jerde bir jawıp jibereyin. Dina, járdem berse. Meniń jolımdı berip, Áwmin, Quda qálese. Húrmetli ana bolıp. Boladı. Jańa Netbay aǵa basta sóylep bilmeymen dep bolıp, Netbay aǵa, siz jaqsı sóylep kettińiz, aǵa. Endi ana, baǵana Dilbar apa aytıp barıptı ǵoy, bir jaqsı sóyleydi, jaqsı qızdırıp júredi, mektepte kelgen gezde bir hámmege yosh berip júredi dep. Men házir usı jerde bir pikir bildirejaqpan, sol Netbay aǵa úyretken negizine jaqsı sózlerdi. Úyretip qoyıptı bárin. Awa. Endigi sóz náwbeti usı búgingi toyımızdıń iyesi Qudiyarova Venera apa, sizge beremiz, apa. Assalawma áleykum, húrmetli, qádirdan, eń áziz, qımbatlı ustazlar, kásipleslerim. Endi mine, qattı neǵıp turman, quwanǵanımnan ba. Bir raxmet sizlerge, mıń-mıń raxmet. Sonsha jıl sizler menen, 32 jıl usı jerde mektepke kirdim. 1994-jılı. Sentyabrde keldim, avgustta kirdim ǵoy. Jas edim men hám, 22 jasımda kirdim. 32 jıl boptı bıyıl, 26-jıl. 4 jıl institutta isledim. Soń aldında 36 jıl jumıs isteppen. Raxmet, bári sizler, kollektivimniń awızbirshiligi. Raxmet, kollektivimizge kóz tiymesin. Mına basshılarǵa da, ustazlarǵa da jumıslarında tabıslar tileymen. Bárhama mashaqatlı jumıslarıńızda hesh qashan sharshamań. Qudayım, so oqıwshılardı oqıtıp, so jaqsı ustaz bolǵaysız, meniń jollarımdı bersin, apalarım jolların bersin. Sonday júre bereyik. Raxmet, bárińizge minnetdarman, kásipleslerim. Raxmet. Venera apań óziniń jazǵan kitabı eken al. Al, húrmetli kásiplesler, mine, Venera apa, raxmet, Niyetbay aǵa, mına qudaǵay apamızǵa da, mine, jaqsı tileklerińizdi bildirdińiz. Bári qabıl bolsın. Mine, mektebimiz, 12-mektep jámááti muǵallimleri atınan, kásiplik awqamı aǵzası, baslıǵı atınan hám mına metod birlespe aǵzaları bar eken, usı aǵzaları atınan Venera apamızǵa pensiya jasına arnalǵan sawǵalarımız bar. Sonı beriwge mirát etemiz. Dáslep ózim. Xudiyarova Venera Allabergenovna. Húrmetli Venera Allabergenovna, siz 1972-jılı 27-iyul kúni Nókis qalasında tuwılǵansız. 1996-jılı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutı texnologiya qánigeligin pitkerip, ózińizdiń ómir jolıńızdı 1994-jıldan baslap baslaǵan bolsańız, usı kúnge shekem Nókis rayonı mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı nomeri 12-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebinde texnologiya páni muǵallimi bolıp jumıs islep keldińiz. Sizdi búgingi 54 jasıńız benen shın júrekten qutlıqlaymız. Úlgi bolǵan úlkenge de, jasqa da, sıylar sizdi tuwǵan-tuwısqan basqa da, baxıtlı bop bul ómirde máńgilik, quwatıńız tawsılmasın 100 jasta da. Húrmet penen, Ózbekstan bilimlendiriw hám ilim xızmetkerleri kásiplik awqamı Nókis rayonı bólimi keńesi, Nókis rayonı mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimi, 12-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektep jámááti atınan sizdi búgingi bayram menen qutlıqlaymız. Muǵallimlerimiz tapsırıwǵa ruxsat. Qızlar, kel. Bere, bere ber, sóytip toqta. Úylerge ótip bar eken, sonı qoyıp jibersek. Mıyaqqa shıǵamız da. Tómenge túskende múmkin edi. Túse bereyik te. Venera apa, mine tómenge túsesiz ba, ya? Size qolay ma? Aw, kempirdiń arqasınan shapan kiyip. Shaldıń arqasınan shegen júrisedi deydi. Oń bolsın. Venera apa, oń bolsın. Saw bolıń. Qudayım yubiley jasıń. Ámin, raxmet. Qutlı bolsın. Ámin. Boldı. Az beredi, bar edi. Sizlerden jetire bersin. Azǵantay bolsa da koncert programmasın shólkemlestirdik. Mına bizlerde Embergen Allabay degen muzıka muǵallimi bar. Jas, mına Sultanbek, Aydoǵız degen balalar bári xızmette, Venera apa. Bári húrmet. Allabay, молодец. Al, ustazlarǵa, usı ustazlarımız. Húrmetli kásiplesler, minekey, búgin bayram júdá bir jaqsı ótti dep oylaymız. Minekey, Venera apa, sol siziń aq kókiregińiz, aq kewlińiz ushın, minekey, bizlerde muzıka muǵallimimiz Embergen Ballabay, Gúlxan apa, mánawiyat jaǵınan, ruwxıylıq jaǵınan júdá men oń jaǵımda júrgen insan dep ayta alaman. Hár bir bayramdı, hár bir usınday bir bayram keshelerin jaqsı ótkeremiz, minekey. Bul sirá klass basshılar, usı Embergen Allabay inimizdiń basshılıǵında, minekey. Venera apa, Qudayım, 100ge shıqqan kúnińizde sizdi usı jerde shaqırıw bizge nesip etsin. 100ge shıǵıp barıptı bizlerdiń pensiya jastaǵı apamız dep. Sol Qudayım jaqsı kúnlerde kórise bereyik, usı otırǵan kásiplesler hámmeńizdiń, sizlerdiń usı pensiyaǵa shıqqan kúnlerińizdi budan hám beter, zaman rawajlanıp barıptı ǵoy házir, budan hám beter sizlerdi kútip alıw bizlerge nesip etsin. Qudayım usınday jaqsı niyetler hámme shańaraǵında aytılsın. Venera apa, 100ge shıǵıń, apa, aǵamız benen. Hámmeńizge raxmet bildiremen. Sabaǵıń az bol, kóp bol, kewlińiz мощный bolıp ótti siziń al. Kewli keń. Oda turǵan gáp joq, máselen, da. Sabaǵın oqıttı, klass basshısı hám boldı. Klasslarınan bir jaqsılap pitkerdi, sol bári orın-ornına qoydı, hesh bir kemshilik joq. Allabay, saǵan hám raxmet bildiremen, mıń-mıń, sol mektebimizdiń atınan. Muzıka muǵallimi degen usınday bolıp janıp turıw kerek. Bul óziniń specialisti boyınsha jumıs islep atırıptı dep oylayman, máselen. Dilbar apa, durıs pa? Raxmet. Gúlxan apa, raxmet sizge de kelgenińiz ushın. Hámmeńizge raxmet. Húrmetli mektep jámááti, minekey, búgin mektebimizde veteran ustazlarımızdan biri Qudiyarova Venera apamız pensiya jasına tolıp, mektep jámááti menen bir xoshlasıw aldında turıptı. Venera apamız, minekey, usı dáwir ishinde kóplegen jaslarımızǵa óziniń bilimlerin berip, tárbiyasın berip, bir ayanbay miynet etti. Venera apamızdıń miynetleri usı mektep jámáátine sińdi dep oylaymız. Minekey, Venera apamızǵa alda waqtında, minekey, pensiya jasında da bir bekkem densawlıq tileymiz, uzaq ómir jas tileymiz. Minekey, aqlıqlarınıń, shawlıqların, minekey, shawlıq kórip, solardıń aldında Netbay aǵamız benen birge aldında solardıń aman bolǵay, hámme waqıtta sol Venera apamızdı kórsek, bir jaqsı quwanıshlı kúnlerde kóriw nesip etkey. Sol Venera apamızdıń shıǵıp atırǵan yubiley jasları hámmege oń bolsın, hámmeni usınday yubiley jaslarǵa, pensiya jaslarına oynap, kúlip, amanlıqta jetkere bergey. Assalawma áleykum, húrmetli Venera Allambergenovna. Sizdi búgingi pensiya jasıńız benen shın júrekten qutlıqlayman. Aldaǵı ómirińizde hesh qapashılıq kórmey, ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin kórip júre berińiz, aqlıq-shawlıq kóriwińizge tileklespen. Mektepte úlken úlesińiz bar. Siziń menen, mine, men kelgenime de 22 jılday bolıptı, 22 jıldan beri birge islestik. Siziń kóp jetiskenshilikleriniz bar, shákirtlerińiz bar. Siz sol shákirtlerińizdiń arqasınan úlken quwanıshqa erisip atırsız. Shákirtlerińiz hám házirgi waqıtta úlken-úlken orınlarda jumıs islep atıptı. Sizge raxmet. Qudayım aldaǵı ómirińizde bárhama quwanısh tileymen. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Mine, Venera apamız, mine, húrmetli pensiya jasına shıǵıp atırǵan eken. Pensiya jasıńız oń bolsın, ustaz aldımızda aman bolıń. Siz benen kóp jumıslardı alıp bardıq. Bári sol shákirtlerińiz aldıńızda aman bolsın. Sol aldaǵı ómirińizde sizge uzaq, mazmunlı ómir tileymiz. Sol usı waqıtqa deyin isleskenlerimiz jaqsı nátiyjelerdi alıp keldi. Sol shákirtlerińiz aldıńızda aman bolsın. Raxmet sizge. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Búgin, mine, mektebimizde Venera dostımızdıń yubiley toyın belgilep atırıppız. Yubiley jasları ózine qutlı bolsın. Sol densawlıqları bekkem bolıp, shańaraqlarına amanshılıq tileymen. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarınıń, aqlıqlarınıń aldında Netbay dostımız benen birgelikte qızıqların kóre bersin. Mine, Venera dostımız benen birge kóp jıllar dawamında birge jumıs alıp bardıq. Mektepte júdá jaqsı isledi, oqıwshılarǵa bilim berdi. Texnologiyanıń hár qıylı sırların oqıwshılarǵa jalıqpastan úyretip bardı. Bir neshe shákirtlerdi shıǵardı. Venera dostımızǵa keleshekte sol jaqsı mazmunlı ómir tileymen. Netbay dostımız benen birgelikte jaqsı kúnleriniń, quwanıshlı kúnlerine sherik bolıp, tilekleslik bildiremen. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler hám, minekey, Qudiyarova Venera apanıń aǵayin-tuwısqanları. Men 2009-jılı mektepke jumısqa kirgen gezde Venera apa bizlerge bir jaqsı ustazımız edi. Búgingi kúnge shekem, máselen, házir 2026-jıl, usı kúnge shekem bir jaqsı islesip keldik. Venera apamız bir júdá bir aq kókirek, keń peyilli insan. Minekey, búgin sol pensiya jasına shıǵıp baratqan eken, sol qutlıqlaymız. Qudayım pensiya jası ózine buyırsın. Aǵamız penen, bala-shaǵası menen bir jaqsı ómir súrsin. Sonıń jolların bersin hámmemizge. Sodan keyingi islep atqan sonıń kásiplesleri, bizler bir solardıń jolın berip, Qudayım usınday kúnge jetkere bersin. Mektepte júdá bir jetiskenligi kóp, jaqsı apa dep ayta alaman men. Bir aq kókirek. So hámmesine oń bolsın, qutlı bolsın. Qudayım sonıń jasın bersin hámmesine. Raxmet. Assalawma áleykum, men 12-sanlı mektepte 10-klass oqıwshısı bolaman. Bizlerge Qudiyarova Venera apa neshe jıl sabaq berdi. Bizler, men óz muǵallimime óz tileklerimdi aytpaqshıman. Venera apa júdá bir kishipeyil, jaqsı ustaz edi, bizlerge óz tárbiyaların berip, sabaq barısında temalardı ótip, baqıratın jerinde baqırıp tárbiyasın berdi. Bizler sol Venera apanıń usı jańaǵı shákirti, oqıwshısı bolǵanına quwanamız. Endi búgin pensiyaǵa shıǵıp baratırǵan eken, pensiyası jaqsı, pensiyasında ózi jaqsı dem alıp, bala-shaǵası menen jaqsı dem alıwına tileklespiz. Kóp-kóp raxmet aytıp qalamız ustazımızǵa. Assalawma áleykum, kásiplesler. Búgin mektebimizde úlken bayram, yaǵnıy kásiplesimiz Qudiyarova Venera apa Allambergenovna napaqa jasına shıǵıp, mektebimizde búgin xoshlasıw keshesi bolıp ótpekte. Venera apanı óziniń napaqa jası menen ózimniń atımnan shın júrekten qutlıqlayman. Sol Venera apamızdıń mektepke sińgen miynetleri júdá joqarı, kóp miyneti sińgen. Usı pensiya jası ózine oń bolsın, nanı qalıń bolsın, hámmemizge buyırsın. Assalawma áleykum, kásiplesler. Búgin Venera apamızdıń pensiya napaqaǵa jiberiw kúni. Usı múnásibet penen sizdi qutlıqlaymız. Bizlerdi de usı kúnlerge jetkersin. Siziń usı jumıslarda islegen miynetlerińiz júdá kóp. Ilayım usı jaslarǵa siziń de jolıńızdı bersin. Raxmet sizge kóp-kóp. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Búgin, minekey, mektebimizde úlken quwanısh. Búgin, minekey, mektebimizde miynet páni muǵallimi Qudiyarova Venera apanıń sol pensiyaǵa shıǵıp, shıǵarıp salıp atırmız. Apamızǵa sol jumıs, mektepte kóp jumıslar isledi. Sol endi dem alısta, Quda qálese, ósirip atqan ul-qızlarınıń bir ráhátin kórip, aqlıq-shawlıǵın Netbay aǵa menen teńdey qızıǵın kórip júriwi nesip etsin. Ǵarrılıq jastı sol oynap kúlip júre beriń, Venera apa. Sol jáne bir márte pensiya jasıńız ózińizge qutlı bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Mine, búgin kásiplesimiz, neshe jıldan bergi birge islesip júrgen apamız, ózimizdiń Qudiyarova Venera apanı pensiya jasına jetiwi múnásibeti menen, onıń menen xoshlasıw ótkerejaqpız. Apamızdıń insanıylıq pazıyletlerinen aytıp ketetin bolsaq, apamız bir aq kókirek, ne bilgeni awzında, bir jaqsı insan, ómirlik joldas dep bilemen, ózime ustazım dep bilemen. Venera apanı neshe jıl birge islesken bolsaq, apamnan hesh bir awır gáp esitip kórmedik. Hár dayım kewilli keypiyatta keledi mektepke, kúldirip júredi. Bayram nelerine júdá bir jaqsı qatnasadı ózi. Úyinde de bir jaqsı bir úy biykesi, qızlardıń bir tárbiyashısı, anası dep bilemen. Venera apaǵa dem alısın bir mazmunlı ótkeriwin, uzaq ómir jas tilep qalaman. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Mine, búgin mektebimizde úlken bayram keshesi desek te boladı. Sebebi kásiplesimiz Qudiyarova Venera pensiya jasına shıǵıp, minekey, xoshlasıw keshesin ótkermekshimiz. Bul Qudiyarova Venera kásiplesimiz 1994-jıldan baslap usı 12-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebinde texnologiya páni muǵallimi bolıp islep kelmekte. Bul kásiplesimiz benen tájiriybeli ustaz dep sanayman bul kásiplesimizdi. Birgelikte neshe bir tájiriybeli ustaz retinde kóp jumıslardı isledik, birge islestik. Shańaraǵında úlken juwapkershilikli ana, ul-qızlarına ádiwli ana dep esaplaymız. Sol shańaraqlarına amanlıq tileymen. Búgingi pensiya jası qutlı bolsın. Ózine zor densawlıq tileymiz. Ele de jumıslarında tabıslar bola bersin. Sol úlgili shańaraqlar qatarında bolıp, ne, sharshamay, Qudaydıń bergen jasın jasap júre bersin. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Mine, búgin mektebimizde úlken bayram. Yaǵnıy Venera apamız, Venera Qudıyarova búgin pensiya jasına jetip, óziniń napaqa jasına shıǵıp atırǵan eken. Búgin men Venera apamızdı shın júrekten qutlıqlayman. Jumıslarda tabıslar tileymen, ózine bekkem densawlıq tileymen. Venera apamız, mine, kóp jıllardan beri usı mektepte texnologiya muǵallimi bolıp isledi. Júdá jaqsı isledi bul apamız. Miyneti sińgen mektebimizge. Mine, búgin sol Venera apamızdı pensiya jasına sol jiberip, bayram ótkeriw nesinde turmız. Venera apa, sizge zor densawlıq tileymen. Shańaraǵıńızdıń, ul-qızlarıńızdıń qızıqların kóre beriń. Qutlı bolsın pensiya jasıńız. Usmanǵa sen. Qalay, kele qoydıńız ba? Soqsań egerde, aqıl-huwshıńdı jámlep, jámlep bir jerge, jazıp qoyatuǵın joǵalmas jerge. Uzaq jıl pensiya alsın. Óziniń jolınday, ustazı Kópeymen teń kórip, onıń qızıqların gúwası bolayıq. Jasına jas qosıla bersin. Sáke, seniń hám jasıńa jas qosılsın, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Áwmiyin. Áwmiyin. Qalay, jaqsımısań, úy-ishleriń aman ba? Oń bolsın. Oral, úy-ishleriń aman ba? Oń bola bersin. Áwmiyin. Qalaysız? Ǵarrı tuwılǵan kúniń oń bolsın. Harmańlar, jumıslar menen. Endi ǵarrı boldı ma? Ǵarrı emes pe? Izzet-abırayıń. Venera, tuwıla bersin. Nanı qalıń bolsın, buyırsın pensiyası, ósirip atqan ul-qızlardıń ráhátin kóre bersin. Jaqsı kóre bersin. Oń bolsın. Aǵası tuwılǵan kúni oń bolsın. Jeńgeńizdiń. Raxmet. Azanda поздравить barsam, joq, ketip qaldı. Jańa ókpelep otır ǵoy. Venera qızımızdıń shıǵıp atqan pensiya jası qutlı bolsın. Mine, demde ómir degen, demde keshegi kelgen qız edi. Pensiyaǵa dep shıǵarıp alıppız. Qudayım sol endigi jaǵında pensiyasın alıw kóp jıllar bir 100-ge shıqqansha nesip etsin. Usı bala-shaǵańa, ósirip atqan ul-qızlarıńa, aqlıqlarıńa bárine buyırsın sol. Mına jayıp atqan dasturxanıń jaqsı niyet toyǵa jayılsın. Kesek jaqsı niyetińdi, sol Niyetbay ekewimizdiń quwanıshıńdı bólisiwge keleyik. Etegiń aqlı-shawlıqqa tolsın, máń kempir bolıp júre ber. Kesek quwanıshıń bólisiwge kele bereyik, oń bolsın jáne bir márte. Raxmet, aǵa. Shay-pay jetip atır ma? Kóbirek te aparadı tústen keyin. Bárin alıp beredi, azır usı joldıń boyın bárin. Al, Niyetbay aǵa, Venera apam, minekey. Shuman aǵamızdan bir jaqsı tilek aytıp, kúnmen mektepte bir jaqsı tilekler boldı. Bári qabıl bolsın. Áwmin. Minekey, adamnıń ómirinde minekey demde pensiya jasqa da kelip qalǵan ekensiz, minekey. Qutlı bolsın, oń bolsın. Biraq bir jaǵınan bir ne eken, bir jaǵınan bir quwansań, bir quwanǵanıń bir usı jasqa jetkizgeni. Biraq izikinen minekey, janında perzentleriń bar, onıń aqlıqlarıń bar. Sol jaǵın kórip quwanasań. Bir jaǵınan endi ómiriń ótip baratqanıń bolsa, bir jaǵınan jılaǵan. Al, sol, Venera apa, oń bolsın. Áwmin. Hámmeni jetkize bersin. Nege sol 32 jıl miynet ettik dep atırsız, 32 jıl miynetińiz qurı ketpegen eken, shákirtlerińiz, jámáát bári baǵana qanday quwanıp, múnásibetin bildirip atırıptı hámmesi, shákirtlerińiz hám, jámáátińiz hám. Demek, 32 jıldı qurı ótkizbegen ekensiz, sonday bir húrmetińiz bar eken jámááttiń arasında, shákirtlerińizdiń arasında. Sol keyingi jaǵında da sol sizge sonday húrmet, izzet tileymiz. Sol perzentlerińizdiń aldında, qońsı-qobıńız bar, minekey, aǵayin-tuwǵan, quda-tanı, hámmesiniń aldında sonday abıraylı bolıp júre bergeysiz. Áwmin. Minekey, esitip atırmız, ózimiz hám kórdik, minekey, bir ibratlı shańaraq hám bolıp atırıpsız, minekey. Niyetbay aǵa menen birgelikte sol keyingi jaǵında sonday bir abıray-mártebe sherik bola bersin sizge, Niyetbay aǵa. Sol jeńgey menen birge sol balalardıń ráhátlerin, qızıqların kóre bergeysiz sol. Ómirińiz mazmunlı bolǵay, eń baslısı. Mine, jańaǵı uzaǵına bolǵay, az bolsa da uzaǵına bola bergey. Úyge kelsek, usınday quwanısh bola bergey. Al, usınday jaslarǵa, pensiyalarǵa hámmeni jetkersin, al. Áwmin. Ay, raxmet. Tabıs bolsın, mine, juwmaqlap atırsız. Dayım endigi jıldan jaqsılap baslap berilgensiz. Mektebimizdiń atı shıǵa bersin. Áwmin, áwmin. Hámmeńizdiń semyalarıńızda amanlıq bolsın, densawlıq bolsın. Jaqsı dem alıń. Ekzamenler tapsırayıq. Ekzamen endi, solay emes pe? Neshe boldı saǵan? Házir. Qabıl bolsın. Shańaraqqa kelip otırmız. Niyetbay aǵa menen baxıtlı bolıń. Qudayım aqlıqlı baǵıyıp, aǵamız ekewińiz. Mına alıp atqan taza mashinańız oń bolsın. Taza mashinanıń aldında apa, shopır Niyetbay aǵa, artı tolı aqlıq bolǵay. Ámin, aytqanıń kelgey. Sol jaqsı kúnge kele bergeymiz, aǵa. Úyińizge kelsek. Sol hámme kásiplesler usı kúnge jetkere bersin. Ámin. Sársen aǵa, siz hám bizlerdiń sonsha jıl baslıǵımız boldıńız. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, aǵa. Ámin. Qudayım sol jasıńızǵa jas qosılsın. Jumıslarǵa tabıslar, mına mektepte de bir jetiskenligimiz kóbeye bersin. Ámin. Raxmet. Qalay, ishte ǵoy, ishte. Toyımızda qaytsın, Venera apa. Ámin. Jaqsıńız bersin. Raxmet, apa. Aǵań jawajaq sizlerge. Biziń bala-shaǵanı erteń pensiyaǵa shıǵarıpsızlar. Ózlerińiz pensiya shıǵarıp jibergen. Al, ayt. Áke. Shıǵıp atqan jasıńız qutlı bolsın, ómir jasıńız uzın bolsın. Jetpay aǵa menen birge sol ómirdiń qızıqların kórip, aqlıq-shawlıqların súyip, solardıń aldında aman bolǵaysız. Shańaraǵıńızda kelgen jaqsı tamashaǵa, quwanıshqa kele bereyik. Oń bolsın. Kelindi aparıp ber. Mashina bar ma? Mashinaǵa laqtırıp. Allabaydıń jolı ullı. Jolı, молодец, bala. Saǵan. Awa, sen hám jetkergey Qudayım. Alla, qaytań ber. Aytasań. Qatarasın. Mine, húrmetli qızlar, mine. Dina, ay, Dina, mına jerde hesh kesa joq, mına qara, mına qızlar. Dilbar ishedi me? Aw, men iship otırman, mine, qara, mine. Húkimet sızıqqa keldi, kúyip atır, iship taslap atırman. Mine, búgin almaysız ba? Gúlzaram, qayda Gúlzaram? Sebepli bola ma ol? Sebepli ǵoy bizler. Alınsa, meniń tuwǵanım. Sebepli bolmasa da ishpeydi. Al, Dilbar, ay. Mine, búgin kollektivimizde úlken bayram, úlken toy desek te boladı. Mına Netbay dostımız, Venera dostımız, mine, sebepten siziń úyge kelip qaldıq. Yubiley jaslarıńız qutlı bolsın. Sol jaslarıńız uzaq bolıp, mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń qızıqların teńdey kórip júre beriń. Siziń úyge kelsek, mudam usınday jaqsı niyetke, toy-tamashaǵa kelgeymiz. Usı jerde otırǵan qızlardıń hám bárine usınday jaqsı tilekler tilep qalaman. Venera dostım, usınday bolıp, jas bolıp, yoshlı bolıp, usınday bolıp júre ber. Aytıp atırıptı ǵoy, mısalı, házir yubiley jas dep atırıp pa, 60-qa atlap, 70-ke jetip, 80-ge sekirip, 90-ǵa tolıp, 100-ge shıqqan kúnlerińde de usınday otıra bergeymiz, Qudayım. Alıń, alıń, bári saǵan. Sen de. Ay, qızlar, bayaǵı. Birew úydiń iyesine aytpasań bolmaydı. Hámme ana qızlar gezek penen qaytaradı. Qaytıp ketti me? Dilnazara. Awa, Dilnazam qaytıp ketti, nege? Er adamlar bar ma? Quyılǵan joq pa? Quyılǵan joq pa? Ne aytamız men? Raxmet. Áke, áke. Ne qıladı, ózim alıp jibereyin be? Ala ber, al. Sen de jaqqan joq. Shaqır enemdi. Kel, óziń hám kel. Mınawın berip alayın, pátiya etemen. Kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin, dasturxanlar tolı bolıp, ırısqı-nesiybeler mol bolıp, Qudayım, jasıńa jas qosıla bersin. ómir jasıń uzaq bolıp, usınday tuwılǵan kúnlerdiń bir neshesin jasap, jańa aytqanımızday 60, 70, 80, 90, hátte 100 jaslarda da usınday sulıw bolıp júre ber qáne. Hámmemiz usınday jaqsı kúnlerge jetkere bersin. Úmit apa, ay, ay, minekey, Úmit apa, ber. Kelinshekке. Kelinge ber. Qudayım, ónbeyseń, óskeyseń, Qudayım, qatarıńnıń aldı bolǵaysań, Qudayım, endigi jaǵınan sol Venera dostım, besikleri shayqaǵan, shashıw toylarıńızǵa sol kollektiv gúwa bolıp kele bergeymiz, Qudayım. Xızmetlerińizge Alladan qaytsın. Raxmet. Raxmet, Dina degen qız xalat qılıp, Miyasar degen kishkentay. Miyasar, awa, Miyasar. Shıqsın, shıqsın. Oybay. Baraman, yaqshı, mektepke kirip. Kiyip al. Institutqa kirip kelsem be? Awa, aylandırıp. Keyin dep atırsań ba? Awa. Kórip atır, shıǵıp baratır, kirip keteyin dep atır. Shıǵıp baratır, kórip al. Shıǵıp baratır, kirip keteyin dep atırıptı da ol. Mine, meniń janım. Raxmet. Siziń jasıńızdı bersin. Qoy, men ne qılmay-aq. Raxmet. Ana, Venera apa, búgingi yubiley jasıńız oń bolsın. Jasıńız jaqsı bolsın. Hámme sonday kóz túwel oynap kúlip qatnasıp júre bereyik. Hámmege densawlıq tileymen, jumıslarıńızda tabıs tileymen. Raxmet. Ayxan apa sheshe ayta ǵoy, qosıp, qosıp. Mına eki sheshem. Dayı sheshem, ózim sheshem. Sheshem, sheshe dep. Venera dostım, búgingi pensiya jasıń qutlı bolsın. Jasıńa jas qosıla bergey. Qudayımnan ósirip atqan perzentlerińniń Qaysın josam eken? Olardıń esine barmay. Raxmet, raxmet. Meni ayta berińiz. Bilmeymen men. Ámin, ámin. Ayta ber, esittim. Al, dawam etesiz. Ketip qaldı ǵoy, svet túshti. Boldı ma? Ayta ǵoy. Dilara aytadı. Qalǵanlar mınanday jıltırap. Hámmege jetkere bersin Qudayım. Venera apanıń úyine kelsek, hár dayım sizler jaqsı niyetke keleyik, hámmeni pensiya jasına jetkere bersin. Hámmege zor densawlıq. Raxmet. Birinshi orın. Raxmet, Venera apa, kewlimizge bersin. Raxmet. Jetkersin Qudayım, pensiya jasına.